Queen Lovers, yo soy Queenie y les tengo un nuevo video en el que tengo un invitado especial que es mi hermano. Hola San. Hola. Y bueno, hoy vamos a estar haciendo slime que no después. Ay, me Así quemé que, con bueno. el agua caliente. Comencemos. Tengan mucho cuidado con el agua caliente. Every single day, I'm gonna make something great. That's my... Ok, ya. Entonces, Mucho cuidado con el agua ¿qué tenemos caliente que utilizar? porque San. Bueno, acá tengo el agua caliente. San, muestra tu agua caliente. Acá tenemos el agua caliente. no me quiero quemar. Acá tenemos el agua fría. Ay, está tan helado. Está helada. No. No me la voy a tomar. Acá están el tupper que necesitamos Y la cuchara. y también la cuchara. San, Ta, ta, ta. no te pongas pesado. Perdón, es que estoy muy emocionada. Acá está la caja de las instrucciones del slime. Las compramos Y en acá- Villa No Argentina. podés decir dónde la compramos porque nos van a desmonetizar el video. Ay, perdón, chicos. No oyeron nada. Ok, acá está la bolsita con el slime, que va a ser la mitad para cada uno. Y bueno, acá voy a leer las instrucciones. Ok. Ok, dice: suave y uniformemente rocía el polvo del slime Perdón, me gusta mostrar. fry en un recipiente con agua para transformarlo en slime. Ok. Y si no lo quieren, tírenlo por el water. Para que lo vean más de cerca nuestros suscriptores. Bueno, Queen A ver, Lovers. ¿Lo ven? Ya. Deja. Ok. Si quieren pueden parar el vídeo No, para- cállate. Ok, para leer. dejemos. Ahora lo que vamos a hacer es agarrar la cuchara, dejarla acá y poner un poquitito nada más de No, agua mentira. fría. Poquitito, San poquito. Ahí. Ahí. Espera. Ahí, San. Ahora un poquitito. Tiene que cubrirse todo. No todo precisamente. Bueno, acá un poquitito de agua caliente, poquitito, lo mismo que... Sí, el doctor malvado. Es mentira. San, no muevas la mesa. Ok, ya. Vecinos, ¿pueden dejar de hacer ruido? Gracias. Ok, Ya está cubrir todo. ahora vamos a agarrar la bolsa con el slime y vamos a tener que batir mucho. ¿Estás listo? Bate. Bate, choco, Estoy chocolate. nerviosa. Yo ya lo hice una vez, lo del slime, por eso lo ven que está así. Pero lo hice con mi padre, así que bueno, estoy nerviosa. Sí. Y Santino no estaba. Huele rico. Huele como a algodón. de Yo azúcar. soy con Como robot. frambuesa huele. Ojalá pudieran oler. Que me gusta jugar. Ey, deja. Ok. Bueno, me voy a echar acá. Poquito. Ok. Me toca a mí. Un poquito más. Y ahora a vos. Yo porque lo he hecho. es como la mía, ¿eh? Si no, Ay, perdón. Ahí. bien, un poquito más. Bien, ahora dame a mí que voy a echar un poquitito más porque siento que no va a hacer nada. Ok, ya. Toma, listo. Ya. Ok, vamos a ver. Ok, vamos a ¡Qué tener que asco! Qué asquito. A medida que vamos... Y ahora tienen que esperarle una hora. Es mentira. Mentira. La otra vez tuvimos que esperarle unos cuantos días. Para hacer el slime. Ok, bueno, San, con cuidado, con delicadeza porque yo te conozco. Bueno, lo voy a agarrar para que lo vean mejor. Es como que si tuviera piedritas o algo rosa. Ok, Creo que tengo que echarle un poco más. caliente. Y fría. No, caliente. Caliente. Caliente y fría, ya dije. Ok. Ahí sí quedó bien. ¿Y un poco más de slime? Sí, poquitito.
¿Por dónde es que sí? Ahora dame. Ya se está haciendo, mira. ¡Qué asco! Miren esto, se está haciendo. Oh my god. Lo voy a poner así. Chicos, vamos a tener que editar el vídeo. Yo lo voy a editar, porque yo tengo que poner mi intro encima. Ok, asquito, me da asco. Ay, qué asquito. A ver, ahora voy a ponerle un poquito más. No, asqueroso está. El mío ya está hablando. Ay, por Dios, qué asquerosidad. Y ahora te toca a vos. No te creo. ¡No! Sí, toda. ¡Toda! Sí, toda. Porque mira yo. No te creo. Yo me puse la misma cantidad que vos haces. Ok. No, chicos, miren cuánto. Nos acabamos toda la bolsa. No. Ok, a batir. Se está haciendo. Tiene la consistencia adecuada. Ay, qué asco también. El de San no se está haciendo, pobre San. Hashtag San Forever Alone por el slime. Miren, el mío sí se está haciendo. El mío va No, a se ser nota, no te creo. claro. El mío va a ser más grande. Al revés, el mío va a ser más. Si me preguntan cómo está quedando, así está quedando. ¿Qué te? No, qué asco, es una asquerosidad. No, chicos, miren esto. Ay, Bueno, me hace miren, vomitar. los voy a No acercar te creo. para que vean los slimes. En este momento el mío se está así. Y así está el de San. Que le miren, yo voy a poner más agua. No sé si se enfocó bien ahí, pero Sí, no sé. no sé. Pero bueno, ¡San! Qué asco, qué asco. Debimos poner mantel. Ay, para que la cosa no está bien. Oh my god. Después No se pone bien. Ay, chicos, no, Cámara. miren, qué asco, qué asco. Mati. No, San, no A ver, tires a la cámara. yo se las pongo. Chicos, pues. Tengo problemas. Me llaman el Toderrepus. Ay, ya, déjalo. Que no, si no me veo una araña. Estamos grabando. Santino se le cayó el slime por ahí, pero a mí no. Ok. ¡Ay, qué asco! Metió la mano. ¡No! Metió la mano en el slime. ¡Ah! ¡Metí la mano en agua caliente! ¡Ay, mejor! Ahora está fría. Ok, Santino va a ser un desastre total. ¡Ay, qué ¡Por Dios! Es una asquerosidad. San, manchaste de slime la cámara. ¡Ah! Qué asco. No seas asqueroso. ¡No, qué asco! A ver, Ok, voy a echar yo un batiendo poquito más de para agua que caliente. quede más. Me pasé. Creo que me va a quedar muy aguado. ¡No manches! ¡Miren esto! ¡Wow! ¡Qué asco! A ver, el mío. ¡Ay, por Dios! ¡Ah! Santino, mira esto. Miren esto. ¡Ay, no! Le eché un montón de agua caliente. Si ven ¡Ay, que- no, no! Perdón por casi vomitar, chicos. ¡No! ¡No! Puse slime en la bolsa. No, qué asco. Es lo mismo. Qué asco. Ok, ¿vamos a manchar todo? Sí. Ahora tengo un montón de agua caliente y agua fría. Calentita. Santino, creo que va a ser un epic fail. Si hubiera un poco más de slime. ¡Ay, está calentita! Está, Pau, tocala, tocala. Por 15 minutos hay que batir. ¡Ay! Estamos haciendo un video. ¡Ay, no! Estamos haciendo un video. Uy, me manché el slime. No, en serio. De la pierna, mira qué asco. ¡Ah, qué asquerosidad! Papá, ¡Ven a ¿te mi ves? padre por la ventana! Sí, te ves por la ventana. ¡Ah! ¡Ay, al ¡Qué fin! asco! A ver, mete la mano acá. Auxilio. Mete la mano No, acá. pis. Te, No. te... No, en serio, déjame. No, y está calentita. Déjame, no, en serio, Santino. Ok. Ah, vos, qué asco. Qué asco. ¡Mua! ¡Ah, ah, ah, ah! No, en ¡Doctor serio, malvado! ¡Ah, ah, ah, ah! Hola, chefo. Hola, chef, esto no es comida. Qué asco. Santino, manchaste toda la mesa. Sí, Mi slime va a ser muy grande, Pau, mira. sí, el mío, mira, no te cuento. No, ya está tomando forma.
Ay, vos. Te reto a que metas la mano. No, gracias. Ya no sé si se está haciendo acá hay algunos trinques. Ya llevamos media hora haciendo esto. Mentiroso, llevamos como 10 minutos. Ay. Oh, mentira. Unos cuantos. Tengo slime en la ropa. ¡Qué asco! Tráeme un trapo. No te lo voy a No, traer. tráeme un trapo. No, tráetelo vos. Ay, mi pelito. Miren, chicos. Mi pelito. Miren, Mírenlo, ¿no? San. Esa asquerosidad abominante. Es asqueroso. Vamos, ni me atrevo a meter la mano. Yo ya la metí. Si quieren que meta la mano, dejen un comentario y denle like. No se puede comentar ahora. Ay, no, qué Ah, asco, sí, se qué puede. asco, qué asco. Ay, no, necesito algo para sacarlo. Ay, San. A ver, voy a ver y voy a sacar un poco de la mezcla. Acá. No. ¡Ay, por Dios! ¡Quedó rosado! No manches. No. ¡Ay, qué asco! Ay. Hasta las hormigas se quejan. ¡Ah, vos! ¡Qué asco! Tengo slime en Desearía no haber hecho este video. Fuiste vos el que te metiste, yo no te dije nada, ¿eh? Ah, cierto, es que estaba aburrido. Te quito. Ay, no te creo, te voy a manchar todo. Ok. Tengo slime en el pelo por la culpa de mi hermano. Ok, me voy a ver. La mayoría son bolas ¿De qué? del dragón. Vean la serie en Cartoon Cat. Es mentira. San, mira mi slime. Por Dios. Hay que batir como por 15 minutos. No te creo. Mira, uno está más oscuro y otro está más claro. Mira. Mira mi slime. No, qué asco. No, Santi, Es no. mentira. Voy a Ok. batir el mío. Les aviso. ¿Qué onda? Eso solo es agua. No es agua, siento que es slime, te creo. Mira, hacemos esto. Vos metes la mano ahí No, Santi, en mi slime y yo meto la mano en tu slime. No, Santi, no. Ok, les aviso cuando terminemos de batir. ¿Dónde está? Ok, miren, ya batí por 15 minutos, maldita sea, pero para ustedes es como unos segunditos. Y bueno, no quedó mucho, no hizo un gran cambio. Bueno, miren esto. Oh my god. Miren esto. Ok, lo voy a seguir batiendo y denle like si quieren que en el próximo video meta la mano en el slime y qué asco. Aunque no lo crean, para mí sería un reto extremadamente extremo en este momento. Aunque sé que para muchos no lo es, porque este slime, literal, si lo pudieran ver carro o algo, les daría un asco tremendo o terrible o lo que sea, pero les daría asco. O sea, miren esto. Exacto. Así que bueno, no olviden de suscribirse, darle a like, seguirme en todas mis redes sociales, que se las voy a dejar en la descripción. Y bueno, nos vemos en el próximo video.
Bye. You